Pamiarsa, saking bulan Januari kantos Juni warsa 2017 ring wewidangan hukum Polres Karangasem kajantenang wenten 63 laka lantas. Laka lantas ring galahé mangkin kajantenang nincap saha kantos ngamademang 20 korban. Kasat Lantas Polres Karangasem AKP Made Subadi maosang ring warsa 2015 wenten 111 kasus laka lantas sané ngamademang 34 korban. Malarapan antuk pangupaya sané kalaksanayang, ring warsa 2016 laka lantas nedunang kantos 20%. Nanging saking Januari kantos Juni warsa 2017 puniki, laka lantas kajantenang mawali nincap kantos 63 kasus saha ngamedalang kantos 20 korban. Antuk punika akéh pangupaya sané kalaksanayang, rumasuk masang spanduk tertib lalu lintas. Lalu lintas dari Januari sampai dengan Juni 2017, jumlah laka lantas memang meningkat. Indikasinya mengalami peningkatan menjadi 63 kasus dengan korban meninggal dunia sebanyak 20 orang. Upaya penindakan yang kita lakukan selama dari Januari sampai dengan Juni 2017, kita sudah menindak sebanyak 2058 pelanggaran lalu lintas. Diharapkan dengan upaya represif maupun penegakan hukum ini bisa dapat menekan jumlah kecelakaan lalu lintas maupun fatalitas laka lantas. Kasat Lantas Polres Karangasem AKP Made Subadi ngawewehin, saking seseleh sané kalaksanayang nyihnayang yéning laka lantas wiwilanipun wantah ring ikrama sané nénten éling indik mabuatnyané katreptian lalu lintas. Napi malih kantun akéh taler margi sané kaon, sané majanten muatang pamecikan. Suteja miwah Saputra, Bali TV.